Se devo scegliere il nome della bambola, che nomi potrei scegliere? Potresti scegliere... vediamo... Giovanna... Poi... Vediamo un po'... Ah... Puoi dire... Rosina... Poi... Francesca... Poi... Poi... Vediamo... Gabriella... Poi... Vediamo un po'... Maria... Ehm... Camilla... Ehm... Vediamo un po'... Ehm... È bene? Sì... Bello... Le ricordi? Forse... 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 Ehm... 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 Ehm...